Awenochi mi a presenta e masterplan na gobierno, pero na tur nos partnernan, tur nos sponsornan, pa nan comprende den ki direccion Centro di Bario Dakota ta bay. Cu un proyecto di 2 aña cu nos lo keda cla cune y cu e lo bira un centro di excelencia caminda no solamente tin un team di futbol, team di basket, volley, pero cu nos ta cuminsa crea lidernan back den nos comunidad, door di yuda un opvangcenter caminda muchanan por bin merdia, nan ta bin centro di bario, caminda nan por nan bijles, nan guia, yuda nan cu nan tarea, nan cu ta dificil pa nan por bira lidernan den nos comunidad. Nos ta asina agradecido na Carmichael y full e team di Dakota cu a sigui traha riba su vision y sigui traha muchanan, traha e hendenan di bario. Caminda cu nos para awe, anto un bunita proyecto, un proyecto cu cuminsa bunita. E tabata tin su momentonan bon, e tabata tin su momentonan malo, pero awe ta un orguyo. E ta un orguyo pa nos como famia, pa wak con leu el a yega, anto con mi tata su vision a bira mas un realidad ainda. Wak awe e presencia di hopi hende cu voluntariamente pa aña largo ta haci posibel cu un centro di bario ta keda asina activo. Durante aña nos por a experiencia cu Centro di Bario Dakota ni kico cu sosode, semper structuralmente e ta sirbi comunidad, e ta uni comunidad y awe nos ta wak desaroyonan y ambicionnan y pensamento y deseonan grandi y mi ta echt di curason mi ta spera cu poco poco, cu e partnersnan necesario, lo por yega na locual cu ta e soño aki pa haci realidad. Y awe nos ta para un otro momento grandi asina, caminda un generacion nobo atrobe di esnan cu ta dirigi centro di bario a dicidi di crea un plan hopi hopi grandi pa muchanan por wordo tuma den brasa pa percura pa recreacion, percura pa educacion tambe, pasobra nos tambe tin programanan atardi di educacion pa muchanan y nos sa con importante esey ta pa muchanan no ta riba caya. Y naturalmente e veld di yerba aki lo ta impresionante. Se comprende cu FIFA lo hunga rol den esey, Minister Gerlin Croes papia tambe riba esey, kiermen nos ta mira tur cos ta biniendo hunto y mi a haci compromiso tambe cu e representantenan di Centro di Bario Dakota, cu unda cu por tin un rol pa gobierno, cu nos seguramente tambe lo duna nos aporte.